végétation. Ça, c'en est une. L'autre est juste à côté, elle est encore plus grande. Elle s'en vient vers l'autre. Elle va arriver dans les clairières. Elle arrive l'autre. Et juste là à gauche, derrière les bouleaux gris. Elle se font face. Je pense que je me suis fait pogner là. Je vais voir si je peux l'approcher un peu.